semakin larut. Manarimo kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dei dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri, untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dei dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri, untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak